Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ofuna kukhala ndi Malawi wabwino, Malawi osasankhana mitundu, Malawi oyenda bwino osapanga za corruption. Malawi amene iwo sadambweretse chifukwa adadukira panjira, koma chipani ndi maziko amene anadzala zilipobe. Ndifake nafe tinali pa mtima ndi azinzangawo kuti UTM sifa iya, ngakhale ena afune kuti UTM ife koma sidani kodi. UTM ili ndi ntchito yokuti dziko lino tsiku lina aliyense adzakhale m'Malawi. Ndiye tinapita convention ukasankha Dr. Kabambe kuti akhale president wa chipani chathu, akhale president wa dziko lino. Ndiye kufuna ndikuwuzeni ena mukangomva kuti Dr. Kabambe ndiye president wa UTM, mwina si mmodzi wachifukwa chani anasankhidwa convention. Ndifuna ndikuwuzeni lero Malawi pamene wafika lero wafika powonongeka chifukwa choti chuma chathu sichikuyenda bwino. Kukonza kwa dziko lino sindale, koma kukhala ndi munthu amene angadziwe kakonzedwe ka chumacho. UTM inakasankha munthu amene chuma cha dziko la Malawi amachidziwa. Iwowa anakhala budget director. Nemawu ali mchingerezi, nimafuna kuti azimayi, ana opita ku sukulu, osapita ku sukulu aliyense andimvetse lero. Tikati budget director ndi ndani? Aliyense amayi ake ku nyumbako ndi budget director. Bambo akafuna kusiya ndalama pa khomo 1000 kwacha amazira mzimayi. Mzimayi amakhala pansi ndiye amayang'ana kodi nkagula anyezi wa bwanji, nkagula tomato wa bwanji, nkagula mchere wa bwanji, nkagula matemba wa bwanji, nkuyang'ana ndi ndalama imene ali nayo. Ndiye mzimayi wanzeru akakhala kuti ndi wanzeru amadziwa kuti lero bambo andipatsa 1000, koma mwina mawa sakhala nayonso, sapanga budget ya 1000 yonse, amasunga ka 200 pambali kuti ngati mawa bambo alibe ndalama ka 200 kankagula tomato mbonongwe anatani kodi. Dr. Kabambe anali budget director nthawi ya Bingwa Mtharika. Timanena ife kunena kuti Bingwa ayendetsa dziko popanda thandizo lochokera kunja, chifukwa choti mzimayi amene amayendetsa budget anali Dr. Kabambe. UTM amadziwa kuti ndalama imene yabwera imene yatoleredwa ndi ya Malawi Revenue Authority ndi ndalama yokwana mwakuti. Mwina mawa satoleranso imeneyi, ndiye amadziwa kuti uku tichepetse tikewu, uku tike uku tikewu, dziko nkumatani kodi kumayenda. Anthu nkumayamikira kuti Bingwa ayendetsa dziko popanda madonors kuthandizana. Katswiri wake anali ndani? Ndiye kumanenanso anthu kuti Kabambe anali Reserve Bank Governor. Ndiye kufuna tike mmaonera kuti aliyense amvetsetse kodi zikutanthauza chani. Abambo ambiri ndi amene amagwira ntchito, ndiye akagwira ntchito amalandira ndalama, ndiye akalandira ndalama tiyerekeze 20,000 kwacha. Ndiwo tsopano amene amaona kuti kodi pa nyumba pano kuti anthu adye bwino mwezi wonse ndipange bwanji. Ndiye amatenga ndalama nkumpatsa budget director. Ndiye akakhala gavana wanzeru, bambo wanzeru, walandira 20,000, amatenga 19,500 wapatsa mali. Iyeyo nkutenga 500 kusunga kuti mwina ndikaponda nthochi pena pale akapereke imeneyo. Ndiye talikira mumvetsere, ndiye Dr. Kabambe ngati gavana wa Reserve Bank ndi amene tsopano ngati bambo oyendetsa chuma cha pakhomo ndi amene amadziwa kunena kuti ndalama zimene zabwera ndi izi, ineyo ndi gavana wa Reserve Bank, kuti ndalama yathu ikhale yamphamvu pakhomo pano tichepetse katapira. Mbambo opanda nzeru walandira 20,000, amatenga 20,000 yoseita nkuwapatsa amayi pakhomo, amatenga 15,000 kuwapatsa amayi pakhomo, ndi amatenga 5,000 kwacha nkukamwera mowa. Mundipetse pamene wapereka 15 kwa amayi pakhomo, watenga 5 kukamwera chani kodi mowa. Mwezi usanathe pofika pa 22 15,000 yatha. Bambo uja gavana wopanda nzeru amapita ukatenga katapira wa 5,000 kwacha, amene adzapereke
5,500 mwezi ukatani kodi ukati yemwe iwona Samuel 5,000 anali nayo koma nakamwera chani kodi lero yapelewera kutenga 5,000 katapira amene atakamweze 7,000 chani kodi chifukwa timanena kuti chuma cha dziko chiyende bwino akuyenera kuti kholo adziona kuti kodi ndiononge ndalama zingati. Anthu timadzudzula kuti boma likuononga ndalama zochuluka pa zinthu zopanda ntchito, maulendo osadziwika bwino, kugula zinthu zopanda ntchito. Popano akunena kuti akugula kamachini kokuti anthu amene mmakhala pa social media adzikuonani kuti muunena mabodza anji. Zili ndi ntchito yanji. 1,500,000 almost 3 billion kwacha. Ndalama imeneyo ndiyokwana kugula mafuta dziko lonse lino tsiku limodzi ndi hafu. Anthu ali m'mizera ya mafuta lero akanakhala gavana wanzeru akananena kuti imeneyi tikagule mafuta. Ukunimva ndiye tikamanena kuti Dr. Kabambe sitikungonena ayi nthawi yoti tizingochemerera munthu yatali kodi. Anthu mmene timakasankha ku convention mzimu wa maremu Pierre unatitsogolera tinasankha Dr. Kabambe. Lero si tsiku la msonkhano ndangokulawitsani. Ambuye akudaliseni. Ndiyitana Vice President chigawo chino kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zikomo mumatha kuyimba Dr. Chilima nkaonda uimba nyimbo inake ndikamati akubatoro ili muziti akubatoro amala uitakana kabisa akubatoro akupatoto chiangawa toto zikomo kwambiri mumatha kuyimba. Ndipeleke ulemu kwa inu wa President athu Dr. Kabambe, ndipeleke ulemu wa paderadera kwa inu inkosi wataine komanso magurupu nonse amene muli pano. Ndikanakonda ndikanatchula mmodzi koma chifukwa cha nthawi kuti bwana watapatse mpata otayankhule ndiye mundikhululukira. Ndipeleke ulemu kwa Secretary General Deputy President UTM amene sonda akuncheuko nkuno abambo Bulirani nonse ma-RTs abibi anzanga aku South komanso mwachidule ndingoti all protocols observed. Chifukwa cha nthawi bana koma ndisanambe kuyankhula mundilole pali kansala wanu amene so ndi landlord wa panopo ndingompatsa 2 minutes yokha bwana. Kansala 2 minutes malingana ndi nthawi ndingopereka ulemu kwa President athu Kabambe. Ndikufuna ndingopereka mafacts onena kuti 2025 uno pa 16 ndiboma. Anthu nonse ku Malawi limakhulupirira Baibulo Pamlaliki 3 verse 16 aliti mudzapanga cha chilendo chomwe sichinapangike ndi ife. Fumu Farao nalikhani mwana wina aliyense mamuna chifukwa nkadziwa kuti kukubwera wina amene atitsogolere. Nemavura acha tikukumana nawo acha anayiwala kuti Dr. Kabambe ababira mombo mu UTM. China maida bambo chimene chikutivuta ku Malawi kuno timapha anthu amene adakatha kuthandiza. Pa kampeni yathu ife tinkati tidzakulitsa thumba la fertilizer 4,500 chaka choyamba 2020-2021 season zinatheka chifukwa malemu achilima anali pati koma tawasiya bwana wathu kwapezeka ngati nchewu mafuta kunkanakula tikunkatichepetsa moti nchewu 2023-2024 okula IRB anali anthu 69,900 lero 2024-2025 atichepetseraso koma bwana ngakhala atichepetsera akulanda anthu 5 kumene kuli fertilizer. Tikamanena kuti anthu andi mavuto President
ndipeza amaganiza dziko lathu likumakhala nthawi iliyonse kuna kuti tili ndi mavuto Malawi sachita bwino ngosokwitsitsa nambala molomota adzikweza pamene tikupitirira ndi dzaka akunkanatsika kunchewu kunoku bwana tili ndi stadium imene anangoyedzeka pomanena kuti akatimangira adzatchuka ndi bwana mzimu wawo usemumtendere nchewu timavutika ndi madzi landlord wangayu salambula wakhala akunena ku parliament mpaka na boma linatipereka ndalama kuti tikoze mapaipi amadzi moti nchewu ndi mavuto koma panopa tikufuna tipange za ma high yield boreholes kukumba jiko kenaka nkupanga matapu mudzi wonse zikomo kwambiri landlord bana chipoya nthawi mundilole ndingoyankhula ziwiri zitatu khope mukuziona zili apasi ngakhale zikuoneka ngati zosangalala zili mavuto adzaoneni nkhani ya njala nkhani imene amanena akhansala Jumbe chimanga chili mu saizi iyi msinkhu wangawu chikumasula koma amene agula thumba la AIP ndi anthu ochepa kwambiri china chimene akhatikhomererwa panopo I think akhansala Jumbe mambo amaonera kalikasa kangayo nkhani ya stadium ili pa 95% kusonyeza kuti gawo limene linatsala ndi lochepa koma amadziwa kuti akangomaliza amene akanaja shaini ndi BN chimodzimodzi nsewu wotsangano kungoyedzekaso panopo pachewu panopo pali mavuto anano ankhani ya madzi programu yopanga upgrade tinapempha ine chaka choyamba namba kulongolola ku parliament kuja mpaka panapezeka loan imene ntchito yokupangidwa kuchole uko koma kuti ingomalizidwa zifukwa zake zosamveka ngakhale nditokote kuchipambweneneku moti mukatenga boma pa 17 pano mavuto yambirira muthandiza amenewo bwana mavuto ali ambiri bwana koma ndimafuna ndikupatseni mpata okwanira oti muyankhule nawo anthu koma ndisanatero mkumano uno kukhala ndi mkumano ngati no wisoskapo ngati noyo bwana last time tidapanga DBN ndiye ena amatiopseza kuti tisamakabe nkhani ya BN sangatiletse kulira iya sangatiletse kulira ine ndimafuna ndinene chifukwa akumatiopseza panopo zafika poti ngakhale sitting ya parliament yapitayo tsiku la Friday kunabwera tanyamara zito 8 ndikulowa muchemba muja mkumatiopseza kuti tidzine kuti boma ndilo mwini kuyankhula ndikuyankhula panopo tikhala tikopsezedwa koma ineyo nafa kale zinanga ndipofera salambula let me voice my chest. Kwasi kwata ine kungodandaula kuti ananga dzingotha chonchi basombo maopseza kumaopseza afuna lizikhandi mati olo tsiku limene ndakaika BN bana ine kunatula warrant of arrest yaine osachita manyazi kuti atikonyongolera winayo akafuna sakonyoleso ineyonso inafuna minene vakaoboera bana amalawa kumva yakhale pakatiba akhaoma ndisaka sikuti akatenandira foni ndikunena atu izizi kuti mudziwe akalanda akupha bana nolandira foni akuti Simeon uli kutiko pakati nzanga wina wake pano wamagwira ntchito ku UK ndama ndikufuna ndikuone patenga nthawi uli pati ndili pa gateway mall okay
ndikubwera mwamwayi foni yanga naisiya ili pa bluetooth ne iye ujana wala kudula kumene naliko ndamayankhula pa bluetooth bacha kumene kuti bwana wabakiri Mulusi TV ujana kana naye kasalambula moti panopa kali munjira mumva zotaitha mawa ndikunena azindi kunena mawu a Mulungu mkono wangawo panopo pozindikira kuti nthawi yawo yatha akuyesesa kumapanga zolopeza ndiyifake ivili muchemba mparlamenti ngakhale kumanga mauzo opanda milandu ngakhale inu bana zanalija linali kukhoti khadi yato makuzengani kuti chifani munathandiza kuti mapeshenti ako vidi apulumuke khadi yake ndimeyo kumazenga mulandu bana wachipolele anapereka 60 biliyoni kuti anthu apulumuke kunkhani ya COVID imene ngakhale milandu imafuna ndikupempheni abale anga ife anthu amana mpaka Chibongwe biyeni kuwadziwa iwo mmodzi mwa iwo ndikamachekete bana sinjoka kulimanga iyayi tikhala tikung'alula iwana nthawi tikati kuyankhula chimodzimodzi biyeni anazunzika from day one mmene analumbira achakwera mukudziwa inu ICP ananena kuti anthu amene ankaganizira kuti akhudzidwa ndi katangale anali anthu 87 anthu amene azengedwa milandu ngangati biyeni yekha kena ife sindikudabwa bwana kulana kapezekani kuchikangawa ineyo ndikamaona ndisi mmene ankazunzira biyeni pali zinthu zambirimbiri zoti ndikadzakhala ndi nthawi bana ndidzang'alula chimodzi siyoma kwambiri anatipanga Chibongwe abale anga ndikupemphera chinthu chimodzi tikathokoza anthu amene wapotipera biyeni tathokoze no ifeyo sindiopa ena feka adipa koma kandeni wayutema mela zaine muzapurira udiyo wanadipa koma suri solikira mantha yani sindiopa sindimoga koma limene tinadika ndifeyo ndi biyeni tinadika ndifeyo pachapena biyeni achakwera sake na trapezi achakwera sake na trapezi zopanda koma amemwanga Chibongwe chikolero ndinomwanga Chibongwe ndima amenewa ambuya akudaliseni bwana ayakhule na anthu anuwo ziko kwambiri choyambirira mundilole ndipereke ulemu kwa gogo wanga gogo Kwataine gogo ndimakunyadira gogo ndathokoza kuti mwabwera pano Mulungu akudalitseni gogo wanga ndiperekenso ulemu kwa mafumu anga onse magogo anga onse makolo wanga ulemu wanu makolo wanga ndipereke ulemu kwa Deputy President ma Vice President ya chigawo chakuno ndi chigawo chakumwera komanso a Secretary General athu akuluakulu tonse aku Central Committee aku NEC aku Regional Governor ndi gulu lanu lonse pa district komanso pa constituency ndi ife tonse aku chipani amayi ndi abambo moni nonse moni ine ndokonda kwambiri lero ndi tsiku loyamba limene ife a UTM tapanga msonkhano wathu oyimayima oyamba wa chaka chino cha 2025 chaka chimene tikupita ku masankho a general election ndiye nachiona kuti nchofunikira kuti tsiku loyamba limene UTM ikutuluka muchaka chino kupanga msonkhano wake woyamba
ndidzapangire kwathu kuno kunchewo. Zifukwa zake ziwiri. Choyambirira kupereka ulemu kwa malemu PN. Mzimu wake uuse mumtendere. Chachiwiri kuauza Malawi kuti ife UTM tikuyamba misonkhano chaka chino, chaka cha masankho chimene ife UTM September tikutenga boma. Ndipo nchewu ndimene itipangitse ife kutenga boma. A vice president athu amene amatimira constituency ino amene wakudzawina chaka chake ndi chino. Ndipo UTM itenga ma constituencies onse amuna munchewu pamasankho a September. UTM kutenga ma constituencies onse. Komanso UTM imweretsa president wa dziko la Malawi. Mwana wanu ochokera kuno kunchewu. Ife akunchewu ni nthawi yathu chaka chino kupyola mudalitso wa malemu PN. Chaka chino tikhala pa upando wa chiongolero chaka chake ndi chino. Chotero koko kwata ine koko wathu mudziwe kuti ife ananu tipanga kampeni osera masewera iya. Titsamanga dziko lonse unyinji likhamu lili pano lero lapereka kale signature yachonga kale kuti UTM kuwa boma chaka chake ndi chino. UTM ilo wa mboma chifukwa chake nache. Ena onsewa abwera tawaona alephera. Ndikafunsa kuti pa grawundi mundiuze kuti mundiyankhe kuti pachema. Ndikanena kachiwiri munena kuti paterera. Tagwirizaneti? Ndikufuna mukuwe kwambiri chifukwa pa likhamu lalikulu pano. Tagwirizaneti? Ndikanena koyamba munena kuti pachema. Kachiwiri paterera. Eti? Pagrawundi. Pagrawundi. Pagrawundi chaka chino pachema paterera pagrawundi. Kuli njala ya nano sode masewera chaka chino iya. Anthu akugonera mango. Mango onso ata. Ena akuja chitenze chaka chino. Amaniuza amfumu akupalombe kuti ena kumadula udzu wina wake ndikumausinja ndikumausadutsa ufa ukaphika nsima ya udzu. Kuno kunchewu timawerenga pa social media banja lina lake linadya zina zake zimene zinapangisa ataye miyoyo yawo chifukwa cha njala. Timamva Mulungu watha kuti ngakhale kuchipatala kwathu uku kulibe chakudya kumene kunja. Pagrawundi patani? Pagrawundi patani? Anthu amagalimoto akumagona ma filling station. Fetereza mitengo yakwera kwambiri fetereza. Anthu akukanika kugula fetereza. Akukanika kulima zokwanira. Akukolola zochepa. Ndiye njala yavuta. Pa Malawi timadalira tikalima tikagulitsa tipeza ndalama za makomo. Chifukwa choti fetereza wavuta ndalama pakhomo za sowa COVID kulibe. Ntchito zavuta pa Malawi achinyamata kulibe. Anthu ogwira ntchito akulandira masalale ochepa. Pamene zinthu zakwera mtengo kwambiri. Chimanga chatani chimanga. Fetereza watani fetereza. Chakudya chatani
yathu. Constitution ya dziko la Malawi imatipatsa maipa Malawi musaka 5 zilizonse kumuyika munthu pa mpando kapena kumuchotsa. Ndiye chaka chino cha 2025 September Amalawi tikhala ndi mphamvu ya maballot yoyika munthu wina kapena kuchotsa pa mpando. Awa ntchito yawalephera awa. Anawataipa awayendetsa basi. Ndiye basi jayalaka kuyendetsa. Ndiye basi yakwera kupompo. Ndiye tonse takuvalira limodzi ndi basi ija. Atani amenewa. Ife IUTM tufuna mukapi votere September. Zifukwa zinayi chifukwa choyamba ife IUTM tikufuna tidzabwezeretse chuma cha dziko la Malawi m'malo mwake. Ndicholinga chakuti chumachi chidzakhazikike, mitengo ya zinthu idzatsike. Chifukwa mitengo ya fetereza idzatsike. Fetereza asadzadutse mtengo wa 55,000 ndikufuna kugula komeshale. Komanso tidzakhale ndi mwayi wa fetereza amene anthu azidzampeza pa ngongole m'makalabu kapena macorporate. Komanso fetereza uyu timathandizira amene sangathe kugulawa adzakhale kwambiri onse amene sangathe kugula fetereza tidzawathandiza zapeza fetereza. Tikatero chimanga chidzatsika, ndalama ya Malawi kwacha idzakhazikika, idzakhale yamphamvu, chuma chidzayambenso kuyenda bwino. Imeneyo ngoja number 1 ya UTM. Ngoja yachiwiri ya UTM tidzayika ndalama zokwanira kulimi. Ndicho linga chakuti ulimi wathu udzapite patsogolo. Maplani athu tikufuna kuti tidzayike ndalama zokwana 500 billion chaka ndi chaka kwa zaka 5 kulimi. Ndicho cholinga chakuti ulimi wathu udzapite patsogolo. Mamega farms kuchigwa uko tidzapanga ulimi otsirira. Muno muntunda tidzalimbikitse ulimi wazosiyana timalima kuno kunchewu. Tidzakhale ndi mafakitare oti tikalima zinthu zija zizipita ku mafakitare. Tizikonze bwinobwino. Tomato timangotaya uja, mango timangotaya aja, kabichi timangotaya uja, mbatatesi timangotaya zija, onions timangotaya zija. Tizidzazipanga process zonse zija. Tidzakhale ndi mafakitare opanga zimenezo kuno kunchewu. Tikapanga choncho ndiye kuti anyamata ambiri adzapeza ntchito m'mafakitare. Komanso kuno kunchewu kuli madera ena kumene tili miyala ya mtengo wapatali. Kuno kunchewu tatsegula migodi iwiri chifukwa kuntchito za migodi tidzayikakonso 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5.
zothandizira kukweza ntchito ya migodi mdziko muno. Mu zaka 5 za UTM tidzakhazikitsa migodi 10 dziko la Malawi, chifukwa tidzayikako ndalama 500 billion kwacha chaka ndi chaka kwa 5 years. Tidzakhala ndi migodi, anyamata athu azikagwira ntchito ku migodi. Tidzatukulanso ntchito zokopa alendo ndi zina zotero kuti chuma chathu chili patsogolo. Chachitatu boma lililonse m'Malawi muno mu budget yathu tidzayipatsa ndalama yosachepera 100 billion kwacha pa chaka. Chotero a council chair azidzakhala ndi 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Ndalama zimenezo zidzathandiza maprojekti onse amabomba. Boma lililonse tifuna lidzatukuke mu zaka 5 ndi 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Zonse timazifuna zija: ntchito za madzi, ntchito za magetsi, ntchito za misewu, mastadium. Tikufuna kutsathana ndi katangale mdziko muno, tidzathane ndi mchitidwe wosankhana mitundu mdziko muno. Nepotism, anthu omangosankhana akwathu mapanga zino zakono zokhazokha zidzathe zimenezo mulamuliro wa UTM. Chotero ife tikupemphani amedalembetsa kale kachadalembetsa kachitikasunge bwino. Ndicholinga tidzavote mu September. Ife tonse amene sinalembetse mwayi akapereka akatsekula tikalembetse. Ndicholinga tidzavote September. Awa tidzachotse mboma alephera. UTM idzalowe mboma. Chotero ndikuthokozeni kwambiri gogo, agogo anga akwata ine, ndi mafumu onse ndi gulu lonse limene munabwera kuti tionane masana. Unangokhala msonkhano ngodutsa oyimayima. Tidzabwera tsiku lina tidzachezeza bwinobwino. Lero unali ongoyimayima, koma takuthokozani kwambiri, takunyadirani munabwera mwa unyinji motere. Zikomo kwambiri. Ambuya akutsogoleni, ambuya Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.